Jotono phung kaham. Bai tini khai to chwng mai ralai bai sinai do. Bai phunukgana bwtwi rok khai tamo wng tongbai kha oro o. Bede tini mai ralai bai sinan. O kuk bwswk mankha. Kainwi dikha. Harpelo. Mai rana rang dol ni chapai ba phun bai. Asudi, asudi. Asudi. Buma mobile se. Olo tamwi jan te tong hai. Ba tong khub le ro dui thuma. O yang ekta ni. Kainwi no mankha ta. Rokho da. Rokho gra de. Mai rabai sinani taklai khai taklai bosoni tini. Bui rabai khub le. Chani sada lo mwkhang sada tuya bla. Dede. Rabai kha. Oma, oma. Pura harpek. Nokni khe paya khuku jada. Ha? Oma, ruwa rok, busu rok. Rabai de. Taklai boson bagwi paikha. Hei. Hei. Tei kisa tong kho ta. Au! Omayo, busu se bwlasa ro. Oi, kholagai phaibai lengya da, ang bohrok sui tukuno stau. Mai rabai saba. Hede. Phaibai, phaibai di. Nahe nai di. Mai raboi ma din. Wa, tam sumo kan naithok naithok tongbai khasamo. Oro tam to. Ma, a bangwi tong sukana. Kisa baisa sumangkha. O, mongko ni sing khana bla, kaka song. Mai rabai ma din, tam tam mui sukamo. Wak bwthwi awan nujang khna ko. Okai soyabin bai dal chatang bo song. Ko main khai mo si chatang. Oma. Naila. O kwkhwrang kwkhwrang haising bwlai wngkhana, haising bwlai. Motor. Tei muya kwran. Tei tamo se omo baikang rok rijak. Ao, twlangmani mo. Chalaigana nwnglaigana. Ko. Nasi naibagra di, tini mai ratwtwi wswndwi kholmani hai di. Ani bwsai khe hinsuko tamjat wswndwi mo hinwi. Emni khe buar bur chai manphu do. Mane ang bo nogo chai naikha ta buar bubur thogo. Emni khe buar rok bagwi to kaham no wswndwi to hai diba. Abo se mai ratwtwi somoi kwrwi tini dakti rabai ne diba. Koni hai di pura yarwng yarang twi phaibaikha. Norok sabo sabo wswndwi thokjak bai sabai do. Pura yarwng yarwng phujai twi phaikha, ba, ba, ba. Abono tini horo chaglak hinwi tong khwna phungrogo. Gona tongta, nai di. Mohai chana bagwi saimani, mwtwi wngkha. Nai di, bwswk ma khibi. Yaha bag pura pong pong khai twi phaimani, bwswk se. Ron tai bwswk mana ba, makha kai tei kain kaitham mana ta. Nai di, mai. Mai bwlai bwlai, pa, pa. Khola de kholchuk ang bo tini kene de. Pa, pa, mar khe nongkha. Yang bubar bo nai naithok tongya diba. Emni chawi bo to kunu di wngkho ya na, bubar chawi bo to. Gai ko. Jotono hor kaham, khwna rok malai te hedo. Jotono phung kaham, gai ang khai to saya diba nongno je mane tini phungo ang kosoma hinwi o wswndwi ang kholmani bubar akon bai chao hinwi. Ang khai saimaya do, hwnkhe kaki song chalai, hwnkhe bangbo chai nai no hinwi, hwnkhe naimani kothokno sido swi malangliya. Oro ang chini nokni lai pata kholtuma bo ri rikha do iko. Lai pata chiken chiken khe rawi rikha ta. Bo tai wswndwi rwui, berma masa rwui, moso chikon yok sari waisa baino. Hwnkhe hungra thudo. Hwnkhe phunukgana. Hwnkhe dal rok no to emni to kholoi bai do, kholoi bai mang si songjago. Bisi munani somoi nangya. Mungla to munui ya kwnwi kisa taste rok phunukgwi ta bwtwi ya. Ani mui munui ready wng pai khe do kolok kolok. Musundui. Chokola bo. Tang kori tongo siro. Eto je khai thoka. Tang, ka uhun thoma thoma je saima lang ya. Fantastic. Aswk thoka. Katai mungsa mungsa. Phungni do. Phulkobi no mono swkang phaila rugwi khiwa. Hwnkhe rugbai khon bai baja khlai to paspuron bai. Thokmani kisa bekam bai phunukgwi do. Boting tongkha. Thokmani, thokmani chainai jati khe. Iko, ang phulkobi baja. Mono swkang phaila rugwi khiwo do, rugwi yakhwnwi. Mane moso kisa rwui, hwnkhe paspuron rwui baja khlai ta, thok kwbangma khlaiyo. Eto khai je thogo, bisas thaya khe chai nai di. Tini bai musung siwan do, ani vlog ni thok kisa rwi tongbai. Next teha kwtal vlog o malaina, jotono ani vlog nai tongbai hambai, hwnkhe like, comment, share khlaina ta pokbai do. Jotono phung kaham, jotono tata.